Gospod, Miami Miliki, gospod, Žitri Bošnjak, Tegele dokaza, sodnike direktne, Telegrad gospod, Miro Potočnjak. Sedaj pa predstavljamo ekipo gostov. Rokometni klub Herc Sparta, številka 1, Denis Petraj, številka 5, Filip Gradiše, številka 6, Novak Rok Andrej, številka 9, Urban Bogajev, številka 10, Švec Aleš, številka 11, Luka Bogajev, številka 12, Mithat Muratovič, številka 13, Jan Cesti, številka 18, Žiga Berges, številka 19, Gregor Močnik, številka 20, Berges Dejan in številka 21, Luka Kukovica, vodja poštva Aleš Hauptmann in trener gospod Jaka Kešen. Grywo Gradec, Grywo Goroszka, Grywo!
No. No. Dici continuano a dare il roster, seguono il Bernes. Abbiamo visto una cosa da cenere. Poglic, Scholl, Postince, Short, Porcici, Zvicajni. Primo. Postince, Scholl.
wygrali Żupan Poslanek. To jest Zaroszkar. Czyli tylko kobieta.
wybierają Bokiewicz. Woda Janaszy, zasłużył ocennego balans. Czerwona, Janasza. Włączy. Zagłos na jednego, Aleś Schmidt. Sine protivnik Gremosrena, zanete Švirkovce. Zajmuje Berkes. Sine protivnik. Plus 4, Gremosrena Bramba. Pascal.
Zagłosy Leo Aleś Schmitz.
Sebastiana Solicza.
Luka Moglaje. Zadanie i tradition. Minuta nuova ed è Sovic Sebastiana. Siadaj się do końca pewnego połczesa. Gramy na Blue Spirit. 60 sekund. Jodłana, gramy sobie dalej. Policzę, show. 5 sekund. Policzę. Się drugi podczas wygrał pas Bobory, zakończenie ekipę ekipę drugiej maszyny Ligę. Rokowy już nagraniec wody około podczasu 16 do 12 godzin ekipy Szmartna. Nasi szampioni, potem jest druga połowa, pełni i mecz. Zaczynamy drugiego podczasa, nasi poznamy sztuk, szol, leście,
Sojuzi dla Filip Tradition 16 podwójnych. Prekaj się za numery kartonu, co wybrają Wygłowskich Nowak Andrzej. Greuzaja Polski Weselena, Greuzaja Gimorli, Greukosia, Czech, Olicze, Szum i
Grigowski jest zwycięzcą napadu. 40, Aleś Szyc. Odliczam na metod i na drugiej stronie Buratojcza. Grigowski, Bratki zarzuciła Natalia Mratowicza.
7 za goste, potem skočite u domaći, isključenje po 3:30, ali više. Uradnik hvala se daj pozdravimo našega Darija Košnika. Monster se 9. Dani protiv Perlec Žiganu. Zadev je Žiga Perlec. 20:8. Na drugi strani pa hitra 7-metrka privrjuje Švec Aleš. Za goste pa ne bo izvajal Žiga Perlec. Zadnji za goste 21:19. Plus 2. Gremo se na plus 3.
Schmidt. Zawołajcie, na Polskę zaletę, na naszą moc. Piotrownie, Włosi, Włoki, Wydawcy, Andrzej Roczny, Włokie.
Jože, ali do Jože, ki ne se tisto povedal, prvi se tekmica na domačo stran. Gremo dvorana! Przysługiwuje Wojciech Król. Z nami patrujecie wykonanie zwód. Brawo!
prima questa voce catenaria Yaka Kasheta. Check it out.